vuelta a buscar el 240 y el Supra porque tenemos que llevarlos a Lima, ya que hay cosas que hacerle a los autos. Ya saben, el 240 hay que bajar la caja, revisar cuál es el problema con el embrague porque está patinando, y con el Supra también tenemos mejoras que hacerle y reparaciones, y de hecho ya tratando de encaminar más los planes finales con el auto. Para poder llevármelos a Lima, evidentemente no puedo manejar los dos carros al mismo tiempo y la 4Runner. Entonces lo que he hecho es pedir una grúa que se va a llevar el 240, yo voy a manejar el Supra y Adriana me va a ayudar a manejar la 4Runner. Y vamos a sacar el cobertor, meter unas llantas en la maletera, dejarlo listo con todo lo que necesitamos para que se vaya a Lima y comencemos a trabajar en él. Me había olvidado que había puesto todas estas partes nuevas del Supra en la maletera del 240, así que vamos a guardarlas vueltas en el Supra, y eso es parte de lo que se viene para la restauración del auto. Hace un tiempo que no lo prendo, pero debería prender un par de intentos. Vamos a ver si prende la primera. ¡A la primera! ¡Eso! ¡Qué bien! Que agarra temperatura, igual prendió la primera, así que muy frío no he estado. Me duele verlo así, pero si no han visto el Instagram de JP Fiberglass, ha sacado un nuevo tipo de fibra de vidrio que ahora todos sus moldes, todos los body kits, todas las partes son flexibles. Los pueden torcer, los pisan, no se rompen. Vayan a chequear su Instagram, está locazo, me manda para reparar esto y el white body. A ver si tiene batería, porque ese estaba como que no quería prender a veces. Eso, prendió también a la primera. Qué bien se están comportando los autos. El día está hermoso, estoy contento de tenerlos. Esperemos que llegue la grúa nomás, que todo esté en orden y nos los llevamos para empezar a chambearlos de vuelta. Ahora sí, llegó la grúa. Hombre inteligente, les hacía que el carro era abajo, así que utilizando la bajadita para que sea más plano. Ya está la grúa cargada, nos vamos en caravana. Adrián está en su modo manejar la 4Runner. Ahora nos vamos nosotros en el Supra y va a ser un calor infernal. Siempre me gusta ver cómo se ven mis autos siendo manejados. Es un placer que no siempre se puede tener, ¿no? Dejas todo bien bonito, pero lo ves cuadrado, nunca lo ves andando. Misión cumplida, un éxito. El Supra en verdad es súper cómodo de manejar en la carretera. Me encanta para pasear, para circuito hay que hacer unas cosas, pero o sea, súper cómodo para andarlo. Va a ser pero el daily perfecto. O para pasear en carretera por lo menos. Adriana desempeñó su rol de escolta a uno. Primera vez que manejo, bueno, segunda vez que manejo en la carretera, pero primera vez que manejo la camioneta o una camioneta en la carretera. Estamos yendo a Cautivo para revisar la fuga de escape que tiene, reparar unas cositas y ver si podemos sacarle un sonido más bonito aún. Tranquilito. Y el invitado especial de hoy, nada más y nada menos que Nicolás Woodman, hermano. Hace tiempo que no estás en los videos. Sí, oye, hace tiempo, ¿no? ¿Nunca te has subido el Supra? ¿O sí? Oye, no, ¿verdad? Tal vez la primera vez. Ni al 240 como está tampoco. Ni de locos, eso menos no, aún. Tampoco. Ya. Hoy va a ser un día interesante. Es un show, es todo un show. Sí, siento que cada vez que el turbo respira, yo respiro aire puro también. Sí, mira, ya me duró. Su madre, qué 2000 vueltas. No te... cállate. 2000 vueltas fue eso. Qué rápido se acercó todo. Sí. Me dio cosita en la mano. Can I drive it? Can I drive it? Eso será otro video.
Si quieren ver que uno lo maneje, ahí en los comentarios. Por favor, denme esta oportunidad, por favor. Ah, eso, qué rico el latigazo, ¿no? Por ejemplo, ¿cuáles dirías que son los perks, o sea, las ventajas de un 1J en comparación a otros motores de su misma gama, como por ejemplo un RB25 podría ser, ¿no? Es mucho más resistente, hermano. Los RB tienen que tener mucho cuidado, saber armarlos bien, mantenerlos bien, tienen problemas, ¿no? Claro. El 1J también tiene sus problemitas, pero es un motor macho, ¿no? Claro, Y que stock, inyectores turbo, le saca 400 al piso. claro. Es súper cómodo, Sí, pasas tranquilazo en la ciudad, normal, ¿no? es sorprendentemente cómodo. Sí, ¿con qué suspensión estaba? Original. Ah, con razón, pues, original pero trancado. Nueva, no, toda nueva. Nueva, ya, pues. Algo me dice que te va a picar por hacerlo tu segundo Gracias, drift. bro. Algo me dice que te va a picar por volverlo tu segundo drift, claro. Es que es un chasis, necesita mucho desarrollo para que sea parecido a lo que es el 240, pero Claro. mañas, en tema de suspensión, de dirección, Estos de acá, sí. es un catch, Sí, es igualito. sí, porque sí hay variedad, pero nunca como la plataforma Nissan, pues, siempre O en cuanto BMW. o BMW. Para hay Drift y variedad. Nissan están ahí, No para te BMW, creo, sí. sí. Ahora sí, estamos con Willy. Hace tiempo que no estás en el canal porque ya el 240 quedó. Y ahora te traigo el nuevo juguete para que lo veas, lo asesores. Te cuento un poquito, lo vas a ver al toque, pero huele mucho a escape dentro del auto. Así que debe tener alguna fuga en la línea. Suena bonito, puede sonar mejor, pero otro problema que tiene es que acá la punta está muy adentro y el calor y creo que fuego está quemando todo por abajo. Creo que también hace una turbulencia y hace que jale todo el escape y lo meta adentro. Sí, lo ideal sería sacarlo por lo menos 1 centímetro o al ras del parachoques. Exacto. Este escape sí hay que cambiarlo de todas maneras porque está totalmente achatado. Sí, es más, por ahí creo que justamente estaba rajado acá atrás. Sí, debe estar perdiendo. Y lo han soldado, mira. Sí, ya tiene varias reparaciones, pero no, hay que volarlo y cambiarlo. Sí, le vamos a poner un Magna Flow, causita. Acá tienen para elegir variedad de mufflers, diferentes marcas también. Pregunten, Willy tiene buenas marcas reconocidas. Y de todo, ahí pueden ver Dynamax, Magna Flow, un montón de cosas. Flowmaster. ¿Qué opinas del auto, amigo? ¿Te ha gustado? ¿Divertido? ¿Rápido? Me encanta, es que la sensación del 1J es única, pues. Bueno, en verdad cualquier 6 huecos turbo tiene un feeling único, pues. No es como motor en B, nada de eso, que también es chévere, pero cada estilo tiene sus, por decirte, sus características, ¿no? Que los diferencian. Bien particulares. De bien hecho. divertido. Ya salió la primera sección del escape, del downpipe al primer resonador, que ya no sé qué tan bien esté funcionando, la verdad. Me parece que es más, ha sido ya parchado, soldado aquí. Y vamos a reemplazar con este hermoso resonador Magna Flow. No, con esto hacer otra cosa. Y lo chévere, pueden ver, ese es un buen muffler y original porque chequen, es una cámara ininterrumpida. Pueden ver que dentro de la cámara tienen todos esos huequitos que es donde atrapa el sonido, los gases, todo. Y esto va a sonar pero increíble. Eso, Willy escuchó mis plegarias de prender el carro a escape libre. Y vamos a poner el downpipe a ver qué tal suena. Papi, ya le das la prueba directa. Ya, pero no les recomiendo estar acá abajo, ¿ah? Ya. Para afuera. Prueba escape libre con el Supra. Sí, pensé que iba a pasar eso. Me enamoré. Ya fue, Willy, libre, libre. Ah, sí. No, no hay forma. Olvídense, gente. Ese auto se queda libre y nunca lo voy a manejar. No tienen idea lo fuerte que sonó eso y no he Suena empezado ni fuertazo. 1000 revoluciones. Sí, yo estaba esperando que le metas una No hay forma, voy a explotar. Sí. Aparte, ¿viste cómo solté y sale pa, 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 pa? Sí. Mano, y el turbo ahí... Sí,
No, tenerlo libre sí iba a hacer que explotes al toque, ¿ah? Sí, no. Sí. No cometas mis errores. Esto sería algo que yo haría, man. Libre. Sí, lo tendría libre, man. No. Háganos caso, gente. Ya hemos pasado por esta etapa. Es un vacilón, las primeras horas, los primeros días. Después no lo quieres mover porque dolor de cabeza. Pero va a quedar muy bonito ahorita. De ahí los vecinos y todo el tema y nada. Todo se complica. Todo se complica, ¿no? Willy en acción, entonces sí vamos a ponerle flexible al final. Sí, mejor, porque no... evitar que vibre. Me parece genial. Mejorar lo que tenía. O sea, si bien funcionaba, que funcione mejor. Claro, ya está abajo, mejor. Para que quede bien. Claro, si ya está abajo, para que quede bien. Esa es la mentalidad de Willy, gente, ya ven. Ahí va tomando forma con el flexible. Eso ya te ayuda a tener ese espacio que querías entre el chasis y el escape. Claro, ya lo va a estar pegando a la carrocería. Cuando metan los cambios ya no va a golpear ya. Bravazo. ¿Ya está empernando adelante? Sí, vamos a presentarlo igual todavía, porque vamos a apuntalar el Manaflow para ver el espacio y... Que no vaya a tocar con nada. Así es. Y no, acá ya corregimos el error de antes, ya no va a golpear aquí, lo bueno. Sí, ya veo que tiene más luz. Ajá. Y después le corremos un poquito para atrás a todo. Eso sí, la parte final. Solo lo empujamos, ¿no? Si me permite, de repente, si no, igual le hago un corte atrás. Sí, igual acá hay como un quiebre, ahora que Sí, veo. igual voy a hacer un corte al final porque será- está haciendo un soporte. Vamos a saber qué tal suena sin esto al final. Es que ¿O qué función tiene ese de ahí? yo creo que este te va a bajar bastante la bulla. Mi idea más bien era ponerte ese en el final, Este al final. en vez de ese. Y si dejamos este Manaflor y quitamos el del final, También. ¿podemos probar así? Claro. Ya, Igual lo voy a desarmar acá. ya, Ahí genial. vamos a probar eso mismo. Eso. Oye, ¿qué carro se acaba de cuadrar ahí? Pucha, un S14. El auto de tus sueños. El auto de mis sueños. ¿Sabes que también es el auto de mis sueños? Un S14. Sí. Se lo digo, gente, voy a tener un S14, solo que será el Kouki, pero me encanta. Ahora sí, ya está terminada la primera parte del escape, desde el motor, que ahora le ha puesto ese flexible Willy para que esté mucho mejor y las vibraciones sean reducidas, con sus buenos soportes, lo que les mencioné, y por supuesto el tremendo MagnaFlow que está reemplazando esta huevada de ahí. Así es. Así que ya con esto listo, lo ponen en el auto y lo que estamos viendo es si mantener este es un resonador, ¿no? Claro, un resonador. A ver si lo dejamos o se va. Entonces yo creo que tal vez empernemos toda la línea como podría quedar, a ver cómo suena y si me gusta se queda y si no, chau a este de acá. Claro, modificamos. Queda. Ahí está el completo. No, solamente con la parte delantera. Solo la primera parte. Sí, de ahí la perna para que lo puse con todo. Suena excelente, ¿ah? Sí, eso. Suena más inflado. Ya, esa es una opción. Todavía queda la posibilidad de poner el resonador más que está al final, pero no sé si lo pongamos. Creo que puede callar ya demasiado el motor. Ahora estás empernando. Sí, para probar ya con el... Porque era completo, a ver si es que este se queda o se va. Me gusta cómo suena el tono, pero ya lo baja mucho, ¿no? Ya, quitémoslo. Me traen que afuera el tubo nomás. Ahí va la nueva sección de escape para hacer que se vea más bonito el Supra y que suene mejor, por supuesto, ¿no? Look final del escape del Supra. Me gusta más que todo el muffler que tenía ahí. Aparte que ya se veía todo viejo y oxidado, mucho más limpio. Ahora vamos a ver qué tal suena, ¿ves? A ver ahora. De hecho va a sonar más fuerte que antes, ¿no? Suavecito, ¿ah? Mejor. ¡Wow! Ahora sí. ¡Oh! ¿Qué va? Mano, suena hermoso, ¿ah? Es ese tono que quería. Está un poco más fuerte, pero no es escape libre ni fregando. No, no. Pero ese escape es el preciso, ¿ah? Sí, está en toditas. Voy a darle que es una buena prueba. Ya mañana será con una GoPro para que escuchen el sonido completo. Pero Willy, como siempre, trabajo a uno, hermano. Gracias, que ha quedado increíble. Sí, quedó un buen trabajo. Lo que le faltaba al Supra, el toque cautivo. Aunque no ha sido la línea completa, ha sido mejorarla por completo. Claro, hemos modificado la parte que no
visto un poco mal trabajada, le hemos adaptado flexible, le hemos puesto un escape Magnaflow y el sonido ha quedado Completamente otra cosa y ahora sí va a durar. Chévere, hermano. Ya saben, por acá, en Cautivo, le consiguen el escape a su auto, como le hizo el Supra. Ahora vamos a dar una vuelta en el Supra para que escuchen lo bien que quedó el auto. En verdad, Cautivo le atinó exacto lo que había que hacerle. El cambio de muffler, la reparación de la línea, está espectacular. Y solo les puedo mostrar escuchándolo. Así que vamos a dar una vuelta, pongo la GoPro y quiero ver qué les parece. Déjenme en los comentarios si es que aún suena como el Skyline de Brian O'Connor o ya suena como un Supra o algo más. Quién sabe. Lo que sé es que suena muy, muy bien. Y en verdad, gente, estoy muy feliz cómo ha quedado. Estoy seguro que a ustedes también les ha gustado cómo suena el auto, porque suena mucho mejor y mucho más a cómo sonaba antes. Ya saben que cualquier reparación o línea de escape que quieran hacer, con Cautivo él es el men, se lo va a hacer lo más rápido posible y lo mejor, al mejor precio. Siempre díganle de mi parte para que tengan un buen descuento. Y ya nos vemos en el siguiente video, cuando me llevo el Supra a darle una vuelta a un suscriptor, sorprenderlo y hacer que en verdad salga temblando del auto. Nos vemos en el siguiente video.